Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аграртә политикеи аԥсабара ахьчареи аекологиеи рзы аилак инарҭбааз аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәон ареспубликаҿы анефть аԥшаареи аҵхреи рызҵаарақәа. Адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны анефть аԥшаареи аҵхреи рызҵаара еиуеиԥшымкәа ирыдыркылоит ареспублика ауааԥсыра. Џьоукы уи ус бзиоуп ҳәа ирыԥхьаӡозар, егьырҭ аекологиа аԥхасҭа анаҭоит ҳәа иахәаԥшуеит. Акомиссиақәа еиҿкаауп, ҳара ҳтәы апарламент аҿы абри азҵаара аганахьала еилыркааз маҷым, аха еилкаамгьы рацәоуп. Ахеилак ахантәаҩы Асҭамыр Ҭарба инарҭбаан далацәажәеит анефть азҵаара азы еиқәыршәо аиқәшаҳаҭра аҵакы. Иҳәеит апарламенттә хеилак аҿы ишырӡбаз ари азҵаара азы инарҭбаау аилатәара мҩаԥгазарц. Всех беспокоит и общество наше, насколько в полной мере отвечает интересам Абхазии лицензионные экономические условия, по которым выданы лицензии двум компаниям. Это мы хотим понять, какие экономические плюсы и минусы в этом проекте, какие экологические риски существуют, а также много вопросов, которые у каждого из моих коллег, наверное, есть свои вопросы, на которые хотелось бы услышать ответ. Адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо аԥыза-министр иҳәеит, 2014 шықәса рзы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра анефть аԥшааразы 2018 шықәса рзы даҽа 5 шықәса ҳәа алицензиа ишацҵаз. Правительство обязано исполнять те договора, которые заключены государством. Естественно, мы этим занимаемся. При этом, конечно, есть служба экологии, которая будет постоянно заниматься мониторингом работы обоих компаний. Есть, конечно, проблемы с договором, и где у меня лично нет претензий к компании «Роснефть», есть претензии к руководству Абхазии, который в момент заключения договоров заключает вот такого рода договора. И если речь шла только о разведке, как нас усиленно пытаются убедить, и если речь идет только о разведке, то зачем вы, господа, даете им еще и добычу сразу одним документом? Вот этого я никак не могу понять. В 2014 году президентом Александром Золотинсковичем Анкваб и правительством во главе Леонида Ивановича Лакербая были подписаны договора с некой компанией «Апсныойл», которую на тот момент несложным взглядом можно было определить, что основной учредитель находится в офшоре на Кипре. Каким образом эти люди заключают договора, то есть правительство, которое закрытыми глазами подписывает договора с этими нефтяными компаниями, у которых голова находится в офшоре? Уважительно отношусь к данной аудитории, чтобы позволить себе некоторые невежливые вещи, которые напрашиваются. Это первое. Второе. Нелепости невозможно комментировать. И третье. Мне тоже очень интересно помочь будущей комиссии в поиске истины. Я достаточно информированный человек. Мне известны все тонкости и нюансы возникновения вообще этой темы и готов поделиться с парламентской комиссией. Алицензиа ианацырҵоз Аԥсны аԥыза-министрс дыҟан уажәы атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Иара инарҵаулан адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит аиқәшаҳаҭра абжьаҵара шыҟалаз атәы. Тут нет никакого грифа секретности, тут нет даже грифа ДСП, поэтому вторую копию я готов передать независимым журналистам, представителям Марсмира или другого журналистского сообщества, чтобы снять все вопросы, связанные с якобы засекреченностью этих событий и действий, которые имели место с 13-го по текущий год. Еще раз говорю, было продлено лишь сроки геолого-разведочных работ. Никаких других изменений по тексту, по лицензионным соглашениям, по условиям или какие-либо другие вопросы не имели места. Адепутатцәа рызҵаарақәа убасгьы рҭак ҟарҵеит аминистрцәеи аекологцәеи. Иазгәаҭатәуп аилатәарахь ааԥхьара шрымаз аиқәышаҳаҭра анрыбжьарҵоз Аԥсны аԥыза-министрс иҟази аекономика аминистри агәыԥ Аԥсны Оил анапхгаҩи, аха дара аӡәгьы аилатәара рхы аладмырхәӡеит. Убри аҟнытә анефть аԥшаареи аҵхреи ицәырырго азҵаарақәа рҭак зегьы ыҟаӡам макьана. Иҳәатәуп Жәлар реизара уаанӡатәи ааԥхьара адепутатцәагьы анефть азҵааразы акомиссиа шаԥырҵахьаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа имҩаԥган гәыԥҩык активистцәа злахәыз акциа. Уи алахәылацәа адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит иааиуа Жәлар Реизара аилатәара амшхәаԥштәы аҿы иқәдыргыларц акоррупциа иаҿагылоу ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭа азҵаара. Акциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари азҵаара ӡбахаанӡа апарламент аҿаԥхьа игылазаауеит. Рацәак ҵуам аинформациатә массатә хархәагақәа рҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Лагәыуа ажурналистцәа данрацәажәоз иҳәеит, изаамҭанатәу асессиаҿы апарламент имҩаԥнагараны иҟоу ҳара ҳазлацәажәо аинициативақәа, азакәан апроект азҵаара ықәгылахоит ҳәа. Ҳара излеилаҳкаауа ала, ари ҳазҭалаз амчыбжь азын имҩаԥысраны иҟоуп асессиа, уаҟа ас еиԥш иҟоу азакәан апроект ықәгылаӡам. Ус еиԥш ҳара ҳазҵаара уа иқәгылаӡам. Убри аҟнытә ҳара асессиа ҳазыԥшӡом, иахьа абра ҳаизараҿы иаҳӡбеит, иахьа имҩаԥгахароуп апарламент аилатәара абри азҵаара мацара иазкны. Уажәы акомиссиа аилатәара цоит, анефть иазку аусура ишалгаз, адепутатцәа ҳаилацәажәоит рҳәеит, аҭак шәаҳҭоит ҳәа ҳарҳәеит. Иахьа иҟало, иҟамло асессиа. Акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ ахантәаҩы Асҭамыр Логәуа акциа аиҿкааҩцәа рахь днеит. Адепутат акциа алахәылацәа ақәиргәыӷит, иахьа ари азҵаара ахәаԥшразы аусутә гәыԥ аилатәара шымҩаԥиго ала, анаҩс иааиуа апарламенттә еизара амшхәаԥштәы аҿы ақәыргыларазы. Мы для формальности должны соблюсти все процедуры. И для этого сегодня я планирую провести комитет, через который я вынесу этот вопрос на сессию в ближайший четверг. Я надеюсь, что меня поддержат, но даже если, чтобы вы понимали регламент, значит, парламента, работы парламента, даже если комитет в большинстве своем голосует против, депутат имеет право законодательной инициативы вынести закон на сессию, но он обязательно должен его провести через комитет, какое бы решение комитет ни принял. Ԥыҭрак ашьҭахь излеилкаахаз ала, ачынуааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи рныхтәи хымԥадатәи рдекларациа азы азакәан алаҵахоит ахәаша жәабран 22 рзы имҩаԥгахо Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәиу аилатәара амшхәаԥштәы аҟны. Аҟәатәи ауарашт зауад аалыҵқәа еиҭах иреиӷьу ҳәа иалкаахеит. Жәабран 11 инаркны 15-нӡа Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра Москва аиҳабыреи рыцхыраарала имҩаԥысуаз афатә аалыҵқәеи арыжәтәи жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа Продэкспо 2019 аҟны Аҟәатәи ауарашт зауад аԥсахеит агран-приқәа ҩбеи хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәеи. Ҳҭыхратә гәыԥ азауад иаҭааит, иарбан аалыҵ хкқәоу ахәшьара ҳаракы зауз еилыркаарц азы. Аҟәатәи ауарашт зауад аконкурстә программаҿы иқәнаргылеит анаплакы иамоу ацәаҳәақәа зегьы. Иџьбарам арыжәтәқәа рсериа Фруктоз, ауараш лаша Аҟәатәи, убас аминералтә ӡы Камантәи. Убарҭ рылагьы иреиӷьу аалыҵ 2019 аноминациаҿы агран-при агоит Аҟәатәи ауараштә зауад. Убри инаҷыданы иреиӷьу анаплакы 2019 аноминациа аҟны ҩаԥхьа агран-при иаԥсахоит азауад. Агәыӷра ҳаман, нас, џьара ак шааҳгоз, аха асҵәҟьа иҳаракны ирыԥхьаӡап ҳәа ҳгәы иаанагомызт, зегь иреиҳау, нас, аԥхьахә ҳарҭоит ҳәа ҳгәы иаанагомызт, зегь иреиҳау аԥхьахә гран-при арахь Аԥсныҟа иааҳгеит. Ҳәарада, ари ҳара ҳзы даараӡа гәадуроуп, иара убасгьы гәадуроуп, избанзар, абас ҳара маҷк иахьҳалшаз, нас, Аԥсынра ахьӡ аҭыгара, маҷк иахьҳалшаз Аԥсынра аӡыргара, избанзар, атәым ҳәынҭқаррақәа зегь рыфлагқәа ахьыкнаҳаз, ҳара ҳфлаг раԥхьаӡа икнаҳан, уи даараӡа ҳара ҳзы гәырӷьароуп. Аҟәатәи ауараштә зауад жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа «Продэкспо» 2019 аҟны раԥхьаӡа акәны ахы аланархәит. Анаплакы аиҳабы Амра Нуаԥҳа лажәақәа рыла, ацәыргақәҵа акыр аамҭа рҽазыҟарҵон, ҭакԥхықәралагьы иазнеит. Арзаҳал аналарҵа, уи аиҿкааҩцәа гәаартыла ирыдыркылт. Иазгәаҭатәуп, «Продэкспо» Урыстәыла иахьаҵанакуа зегьы иреиҳау цәыргақәҵаны ишыԥхьаӡоу. Алахәылацәа даараӡа ирацәаҩын, 2000 иреиҳаны иалахәын абри аицлабра. Ҳәарада, нас ҳара иҭҳажьуа ахә ҳаракны, ҳара мацара ҳакәӡам, абра Аԥсны иаауа ахә ҳаракны иршьоит, иара убра ацәыргақәҵаҿгьы, нас, ҳара ҳастенд анырбалак, абра Аԥсынра зыԥсы зшьоз зегьы ус рҳәон, ари шәара иҭшәыжьуа аалыҵ ҳара ибзианы иаҳдыруеит, агьама хазынуп ҳәа, нас, абас ибзианы иахцәажәон. Ацәыргақәҵаҟны Аҟәатәи анаплакы иазҿлымҳаз рацәаҩхеит, иҟалап уи иаарласны алҵшәа бзиа иур, лҳәоит Амра Нуаԥҳа. Лара лажәақәа рыла, Урыстәылатәи аилахәырақәеи дареи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵахьеит, иаарласны аусеицура алагаразы. Иахьатәи аамҭазы араҟа иҭрыжьуеит ауараш хқәа хәба. Ауараш лаша Аҟәатәи, ицәеиқәароу, аоригиналтә уараш Аҟәатәи, убас ауараш Иваныч. Урҭ рыҟаҵашьа апроцесс иазааҭгылеит ауараш аҭыжьра знапы алаку специалистцәа. Ҳа излаҳхуа чакакала чарыц Европантәи иааҳгоит. Абыржәы ачарыц лаганы иаҵаҳхуа аӡы еизаҳгоит, даҽа емкостк аан, уаҵәҟьа нас еилаҳаршуеит, сааҭки бжаки ҳаршуеит. Убри анҳаршлак ашьҭахь, нас даҽаџьара иаҳгоит, абри изымӡыҭыз, ачакакала иалоу фильтрациа анааҳҵоз изымӡыҭыз зегьы убраҵәҟьа асадакны итәартә еиԥш аргьежьыга ҳамоуп, иргьежьны асадак ҵаа ҳартәоит. Нас иҳархьшәашәоит, ирхьшәашәаны арҵәырҭа ҭыԥ ахь инаҳгоит, адрожж аҳҭоит. Мчыбжьык, аамшы, адрожжи иареи еибафоит, ихәмаруеит. Нас еиҭа иаархьшәашәан адрожж аҵхны, даҽа ҭыԥк ахь иаҳгоит. Иахьа абыржәы иаҟаҳҵо, мызкы ашьҭахьоуп ауаҩы ихы ирхәартә аҭирҭахь ианнаҳго. Аҟәатәи ауараштә зауад аусзуҩцәа есышықәса рхы рыладырхәуеит Урыстәыла имҩаԥысуа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа. Ари ашықәсазы «Продэкспо 2019» еиднакылеит 65 тәыла рҟынтәи 2000 инареиҳаны анаплакқәа. Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа мҩаԥысуанаҵы 62 нызқьҩык рҿынӡа аҭааит. Ацәыргақәҵа ахықәкы хадақәа иреиуоуп амилаҭтә проектқәа аԥыжәара рыҭара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа литература ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра инамаданы, жәабран 21 азы иазгәаҭоуп ауснагӡатәқәа жәпакы. Урҭ еиҿыркаауеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә музеии. Имҩаԥгахо ауснагӡатәқәа ртәы дазааҭгылеит амузеи аиҳабы Светлана Корсаиаԥҳа. Сынтәа иубилеитә шықәсоуп, 145 шықәса ҵуеит Дырмит Гәлиа диижьҭеи, иара уи адагьы 45 шықәса ҵуеит ари алитературатә мемориалтә музеи аартуижьҭеи. Абарҭ арыцхәқәа ирықәшәеит агазеҭ «Аԥсны» 100 шықәса ахыҵрагьы. Абас еиԥш иҟоу нас сынтәа иубилеитә шықәсоуп. Февраль 21 азы ҳара традициала ишаԥу еиԥш араҟа иҩны дахьынхоз, ихшара ахьиааӡаз, иусумҭақәа ахьиҩуаз иҩны имҩаԥаҳгоит. Асааҭ 11 рзыҳәаны, традициала ишаԥу еиԥш, Дырмит Гәлиа ибаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара мҩаԥысуеит. Убри ашьҭахь асааҭ 1 азы араҟа ихацыркхоит Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵреи ҳлитературатә мемориалтә музеи аартуижьҭеи 45 шықәса аҵреи иазку ахәылԥаз аартра. Ахәылԥаз иалахәхоит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иара убас атеатр аҟынтәи актиорцәа, арежиссиорцәа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи аҵарауаа рацәаны. Араҟа иааркьаҿны акәзаргьы, нас Дырмит Гәлиа дании нахыс аҵыхәтәантәи иԥсҭазаара аҟынӡа дызнысыз амҩа зегьы еиҭа иргәаладыршәоит. Иара убас ахәылԥаз иалахәхоит аҿар, астудентцәа, амузыкантцәа, ашәаҳәацәа. Ари сара сгәанала милаҭтә ныҳәоуп. Сара срыҳәоит изаҳауа зегьы имҩахыҵырц ҳамузеи ашҟа. Аурыс литература сахьаркыратә ауаажәларра-политикатә журнал «Наш современник» 2018 шықәса анҵәамҭазы иҭыҵыз 12-тәи аномер аартын Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа иажәеинраала ироман «Аурыс шәҟәыҩҩцәа» ацыԥҵәахала. Акьыԥхьымҭа иацуп иара ажурнал аредактор хада, иналукааша ҳаамҭазтәи аурыс поет Станислав Куниаев «Удивительный роман трагического времени» захьӡу инарҭбаау иаԥхьа ажәа. Уаҟа уи дазааҭгылоит ари аҩымҭа иамоу аҩаӡара ҳаракы. Амҽхак ҭбааҭыцә, агәаӷьра, аҿыцра, аепохатә ҟазшьа змоу аҵакы. «Наш современник» 2019 шықәсазтәи актәи аномер аҿы еихшьаалоуп ажурнал аҿы иаҳхысыз ашықәс азы икьыԥхьыз аҩымҭақәа, иалкаауп иреиӷьу арҿиамҭақәа, урҭ равторцәа иранашьоуп ажурнал апремиа. Абри апремиа ианашьахеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Иҳәатәуп Мушьни Лашәриа уаанӡагьы Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳаракқәа шиоухьаз. Иеиҭага Евгени Онегин азы Пушкин имедал, ипоема «Ахьтәы уасцәа» азы Антон Дельвиг ихьӡ зху Урыстәыла зегьтәи апремиа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аколлектив Мушьни Лашәриа гәык-ԥсыкала идырныҳәалоит апремиа ҳаракы ахьианаршьаз. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит. Шьыбжьаанӡа ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа леиуеит. Ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит, уахынла 0,5, ҽынла 3, 8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.